Hei, sini. Kamari. Ndak ado dari Polres tadi. Ado, ini tadi ado mancari, ado mancari, ado. Oh, jaleh-jaleh. Ado nan ka batamu tadi ni, cek Kanit. Malapor. Malapor ni. Oh, sudah dalam deh. Dalam, Nit. Dalam. Ya. Dalam. Tu. Sudah, Nit. Ah. Kok ka sini situ? Salah. Alah. Salah, salah, salah. Udah nampak lambuak, Nit. Kursinya baputa-puta kan, Nit. Emang nggak senang sih kau sini. Jadi, baa, masalah apo? Tadi ado yang tibo mancari Kanit. Warga. Warga. Manganyo? Mancari Kanit tu, banyak manga, cek kan. Cari Kanit, udah, beko se lah, kalau ndak ado, cek kan. Mancari Kanit baa lo? Tanyo nah, malapor atau baa? Kayaknyo malapor, Nit. Malapor? Iyo. Eh, Sidi. Lah bara kali Kanit sampaian ka Sidi. Kalau ado masyarakat malapor ka kantua polisi, Iyo, Nit. Layani, tarimo laporannyo. Ndak harus manunggu Kanit doh, lai tahu Sidi? Iyo, Nit. Contoh, kalau Kanit ndak ado di kantua, atau Kanit ndak masuak, tu ndak jadi masyarakat malapor doh. Tadi lo sampai takah itu, Nit. Tu? Yo, Kanit deh. Tugas polisi itu melindungi, mengayomi, dan melayani masyarakat. Kalau ado masyarakat malapor, layani dengan baik. Lah. Ade. Usap ni lo. Masalah itu je usap, Nit. Usap supayo Sidi tahu dengan kesalahan Sidi. Pek, usap. Siko, Nit. Siko. Eh, kan, dengerin penjelasan awak, Nit. Usap. Banyak bana alasan. Eh, aduh, pandai dak mau aja kau mah. Lah, Nit. Alah, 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 alah. Baru tigo, lah latiah awak mudo. Oh iya, minum, wak. Aduh. Tujuan Kanit. Ndak pipet, Nit. Minum dulu. Pipet cari dulu, usaho lah sorang dah, Nit. Lai tahu Sidi? Iya, Nit. Tujuan Kanit manyuruah usap. Iya, Nit. Supayo Sidi tahu dengan kesalahan Sidi. Iya. Ha. Bisuak jan diulang juo. Lah. Iya, Nit. Jadi, yang malapor tu mano? Di luar tadi, Nit, nunggu, Nit, nunggu Kanit. Dah, Kanit pakai masuak, dah sobok dah. Aduh, dah, panggia, panggia lah. Yo, panggia. Apa panggia, Nit? Panggia, panggia. Padusi. Capek lah, nak. Iyolah. Capek dah. Kanit ko. Ni. Ah, iya tu. Tu. Namo ni, Bu? Oh, Kanit Berang di Kanit tu, Bu. Kanit Berang tak tahu dah. Punya awak. Dah, dah, Kanit. Lain ko, Bu. Yo. Assalamualaikum, Nit. Salam. Masih latiah je tadi, Nit. Mano? Ah, ko nyo, Bu. Masuak, Bu. Assalamualaikum, Kanit. Ni Nora. Duduk, duduk ni. Wak kiro ko iyo masyarakat malapor ko ni Nora kiro apo tu? Apo ni? Anu, Manit, ah. Oh. Uni manyampaian jumlah bon Kanit sado 350, ah. Sidi malapor bon? Iyo. Eh, Sidi, ko dak laporan namo, iko managiah utang namo ko, yo. Itulah, Nit. Tapuak tu babaleh, Nit. Awak je namo kanai usap. Tu sudahannyo, kan? Jinjol, Nit. Urang mupek masalah pribadi, kesampanyo awak yang mampasulik urang tu. Aneh-aneh kan itulah. Ondeh, pitih kalua kiro, bak kiro iyo urang malapornyo, Sidi ko sabana.